Mes di mart net un aña pasá ku nos a kumsa ku grupo dieseis di SVT pa start ku e trayekto. Awe nan a haña nan sertifikado ku nan finalisá ful e trayekto. E tabata un aña largo, hinká den dos parti. Promé parti ta e kuater lunanan e parti militar ku nan a finalisá i despues a sigui ocho luna largo ku nan a kore tres biaha pa siman stage. Tur dje razon nan ta na kazèrna i un biaha nan ta na enseñansa pa empleo pa diferente kurso. Nos awe ku nan a finalisá esei tambe, dus awe tabata un dia ku nan a logra nan sertifikado pa ku trayekto di formashon soshal. Awe shete hóben a logra haña nan sertifikado. Nos a start ku un grupo di diestres hóben. Pero durante henter e e trayectonan, e fasenan, e hobennan a cay afo pa diferente motibo. Dus awe mi tin shete hoben cu mi ta super orguyoso di nan cu nan si a logra haci e trayecto completo. Na augustus awo kina na binti 24 nos lo start cu di tres grupo di SVT, esey ta SVT drie dames. Esey lo start na augustus e aña kina nan fecha precies nos no tin. Pero ya caba si tin mayornan of hobennan cu e ta entre edad di diesisiete te cu 24 aña, hobennan femenino cu tin interes kisas pa bin haci SVT, kier un challenge nobo, no tin trabou of kisas e orinanan ke ke wak esakinan na como tambe tin ora nos ta bisa cu e ta un semi un voortraject tambe pa e parti di militar. Si nan kier bin haci SVT e orinanan nan por acerca nos ya caba via nos Facebook page Formacion Social streepje SVT. Of tambe nan por yama nos na 522 5352 pa asina e orina nan contact nos y ya caba nos ta tumando nombernan cu hobennan cu tin interes y asina cu nos start cu e inscripcion nos lo yama nan pa un intakegesprek.